Hay historias que no necesitan héroes ni batallas. Solo necesitan un susurro, un reflejo. Esta es la historia de una voz que nunca fue escuchada, y de un corazón que solo supo amar su imagen. Esta es la tragedia de Eco y Narciso. Eco era una oréade, una ninfa de los bosques. No era la más hermosa, ni la más fuerte, pero su voz podía detener el tiempo. Los árboles la escuchaban. El viento la seguía. Incluso los dioses se detenían a oírla reír. Pero Eco hablaba demasiado. Y en el Olimpo, Hera, la celosa esposa de Zeus, no toleraba el ruido. Eco, por proteger a otras ninfas de los engaños de Zeus, la distraía con palabras dulces. Hera, furiosa, la maldijo. De ahora en adelante, solo repetirás lo último que oigas. Nada más. Al otro lado del bosque, donde el sol tocaba la tierra con una luz perfecta, nació Narciso. Hijo de una ninfa y un dios del río, fue bendecido, o tal vez maldito, con una belleza imposible. Su rostro era como esculpido por los dioses, su mirada tan profunda como un abismo sin fondo, y su andar tan grácil que incluso el viento se detenía a contemplarlo. Desde niño, los hombres y mujeres lo seguían con devoción. Algunos lo adoraban en silencio, otros le ofrecían regalos, poemas, flores, pero él nunca correspondía. Narciso no era cruel por maldad, sino por vacío. Su corazón era una superficie pulida, reflejaba lo exterior, pero no retenía nada. No conocía el calor del afecto, ni el temblor de una emoción sincera. Era el centro de la atención, pero ajeno a la conexión. Una profecía lo envolvía desde el nacimiento. Solo vivirá si no se conoce a sí mismo. Nadie entendía su sentido profundo. Nadie imaginaba que mirarse realmente, con el alma desnuda, podía ser el principio del fin. Eco lo vio por primera vez mientras el sol caía a través de las hojas. Él caminaba con natural elegancia, como si el bosque le abriera camino con respeto. Ella lo siguió, silenciosa, oculta tras los troncos, como si su alma supiera que ese instante marcaría su eternidad. Quiso hablarle, decirle su nombre, su deseo, su admiración, pero su maldición la detenía. Solo podía repetir lo último que él dijera. Su voz ya no le pertenecía. ¿Hay alguien ahí?, preguntó Narciso. «Ahí», respondió Eco, esperanzada. «¿Quién eres?» «Eres». Y cuando dijo, «Ven a mí», ella sintió que por fin el universo le concedía algo. Salió del bosque, sonrió con ternura, se acercó, extendió los brazos, pero cuando quiso abrazarlo, Narciso dio un paso atrás. «¿Qué haces? Aléjate de mí». Y esas palabras se convirtieron en su castigo final. «De mí». Eco huyó entre los árboles, llorando sin poder gritar su dolor. Y poco a poco, su cuerpo se desvaneció, hasta que solo quedó su voz, un susurro atrapado en el viento. Repetía palabras ajenas, nunca las suyas, nunca las que importaban. Narciso, indiferente al sufrimiento que dejaba a su paso, siguió vagando por el bosque, pero los hilos del destino ya estaban tensos. El río, donde Eco había derramado su tristeza, esperaba, y cuando Narciso se inclinó sobre sus aguas para beber, lo vio. Un rostro, unos ojos perfectos, una expresión que lo comprendía. El reflejo lo atrapó. Al principio, creyó que era otro, alguien que lo amaba sin condiciones. Se sonrojó, se rió, se quedó. Intentó tocarlo, pero el agua respondía con burla. Se inclinaba,
y el rostro se deformaba. Se alejaba, y el reflejo desaparecía. Volvía, y ahí estaba de nuevo. Día tras día, se quedaba frente al agua, sin moverse, sin comer, sin hablar con nadie. Su mundo se volvió ese espejo líquido. Un amor que no respondía. Un deseo que nunca se consumaba. Se enamoró de sí mismo. Y al hacerlo, se perdió. Con el tiempo, su cuerpo se debilitó. Sus huesos dolían. Sus labios estaban secos. Pero su mirada no se apartaba del agua. Como si al mirarse, aún pudiera comprender algo que siempre le había sido negado. Cuando su último aliento se escapó de su pecho, los dioses, compasivos o burlones, decidieron concederle un destino inmóvil. Donde cayó su cuerpo, brotó una flor. El narciso. Hermosa, blanca, elegante, pero siempre inclinada hacia su reflejo. Incapaz de ver el cielo. Condenada a mirar solo el agua. Y mientras el cuerpo de Narciso se desvanecía junto al agua, en algún rincón del bosque, una voz se quebraba en soledad. Eco, la ninfa silenciada, lo había observado desde la distancia. No con rencor, sino con la ternura de quien ama incluso cuando no es amado. Ella escuchó cada suspiro de él. Repitió sus últimas palabras con devoción. Y cuando cayó la noche, repitió una vez más: adiós. Nadie respondió. No volvió a ser vista por nadie. Su cuerpo, como su identidad, se disipó en la bruma. Pero su voz quedó en el mundo, recorriendo montañas, cavernas, ríos y barrancos, repitiendo lo que otros dicen, pero nunca lo que ella sintió. Su amor se convirtió en un lamento atrapado en el tiempo. Dicen que cuando estás solo en la montaña y gritas, una voz te responde, pero no es la tuya, es eco. Aún repite lo que oye, con la esperanza de que algún día alguien la escuche de verdad. Y en primavera, cuando florecen los narcisos junto a los ríos, no es solo la tierra quien los alimenta, es el recuerdo de una belleza vacía, de un amor que no supo mirar. Narciso y Eco no fueron enemigos, fueron reflejos de una misma tragedia. Amar sin comprender, hablar sin ser escuchado, y mirar sin ver. A veces, el mito no solo es una historia antigua, es un espejo. Narciso nos recuerda lo fácil que es quedarnos atrapados en nuestra propia imagen, en lo que mostramos, en lo que aparentamos, y olvidarnos de mirar con verdad. Mirarse a uno mismo no es malo. El problema comienza cuando ya no vemos a los demás, cuando confundimos nuestro reflejo con el mundo. Y Eco nos enseña cuántas veces sacrificamos nuestra voz por miedo a no ser comprendidos. Cuántas veces repetimos lo que otros dicen, sin atrevernos a expresar lo que sentimos de verdad. Ambos fueron víctimas del silencio. Uno por no escuchar, la otra por no poder hablar. ¿Y tú? ¿Eres la voz que se repite o la mirada que se pierde en sí misma? No te conviertas en un eco. No te enamores solo de tu reflejo. Aprende a escuchar y a mirarte de verdad. Si este mito tocó algo en ti, si sentiste aunque sea un susurro en el alma, te invito a seguir explorando el mundo de los dioses, los símbolos y los misterios junto a nosotros. Suscríbete a Mito Zone, donde los mitos vuelven a respirar. Dale like si esta historia te hizo reflexionar. Y activa la campana para que tu voz, como la de Eco, nunca se pierda en el olvido. Porque los mitos no murieron. Aún hablan. Solo hace falta quien los escuche.